Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン始まります。ご視聴ありがとうございます。では今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so today I'm going to talk a little bit about perspective. Okay, and yeah, using perspective and how to use like large shapes in perspective so you can arrange your pictures a little bit more confidently. はい。今日のトピックはですね、パースについて、それからその次にですね、このラージシェイプって言ってますけども、大きな塊についてお話ししたいと思います。そうするとね、有効にパースを使ったり、コンポジションを作ったりということができると思います。Okay. So, two things. Like one, in terms of like perspective, it always seems to be something that nobody loves. I never met people that, oh man, I just love perspective. Please give me some more perspective. One, it's like this thing that we have to do. It's like doing math homework. However, it's always best like just to make friends with it so we can use it as a tool. So we can draw and do what we need to draw so it more confidently and more effectively. はい。で、その一つ目のトピックのパースなんですけれども、もうキー先生長い間絵を描いて絵を教えてるんですけれども、パース大好きなんでキー先生もまたパースにしてくださいねって言ってくる生徒さんと会ったことがありません。やっぱり皆さんパースっていうのどこかしら苦労してるところがあるんだと思うんですけれども、そういったものであればあるほど、もうこれは道具なんだから使ってしまおうっていうことで、慣れてしまえば、もうお友達っていうことになりますので、ぜひ今日も聞いていってください。Okay, so in terms of now, of course, we all understand like this basic. Excuse me, I'll use this one. This old terrible example of like 1 point perspective. Like we just have like two lines, and I just like going off into the distance like that. Like this is almost like a railroad or something like that, right? はい、もう皆さんお馴染みだと思います。一点透視法ですね。一点に向かって収束していく2本の平行線があるよっていうことですね。このまるで遠くの方に収束していく、線路を見てるみたいな、そんな感じ。そうすると絵に奥行きが出るよっていうのが一点透視図法です。Right. So of course, like this is our horizon line over here, right? はい。その一点っていうのが、水平線上にある点っていうことになりますね。Okay. I'll keep it kind of simple. In terms of if I do something like this. Okay. 次のサンプル書いていきますね。Sorry. Horizon line here. And then if I have kind of this sort of thing, right? This is basically it's 2 points. So actually, this is going off into the distance here. This is going off to the distance here, right? But I'm sorry, actually I should have made this frame a little bit bigger. But this is 2 point. The horizon line is here. はい。では、これが簡単に言ってしまえば二点透視図法です。四角い箱がありまして、その上下の平行である線がギューって画面の外までずーっと伸ばしていくと、ある一点で収束するよ、ある一点で収束するよっていうのが右と左合わせて2個あるので、二点透視図法というふうに呼ばれています。Okay. So when it comes to like 2 point in terms of like, okay, like now we're going to put some figures here or some subject here, right? Right. So, okay. So horizon line here. Okay. 二点透視図法で物を書いてみますけれども、左右の点が水平線上にあります。Okay. Now I'm sorry, I'm not breaking out the ruler in the T-square or anything like that. I'm just doing this just from my vision here. But I just want to get like the general idea. Okay, so that's another thing, because like once you have to get up the ruler and the T-square, now it's starting to feel like homework, right? And it's like it's not fun anymore, right? So, はい、定規も何もなしでもう手でラフラフに書いてますけど、これはアイデアをお伝えするための説明なので、もう許してくださいということですね。もうしっかり透視図法で書きたいっていう方はですね、定規を使って後でお家で自分でやってみてください。もうこれはね、本当実践的なキー先生なりの噛み砕いた説明だと思って聞いてください。
さい。So I'm just eyeballing this, just again, so that this is another way to like take away some of the fear or the dislike about it, It's like just don't care, once we have to do this for an assignment or for a client, okay, like then get out the ruler and the T-square, but otherwise, just the general idea is fine. はい。クライアントがもうきっちりしたパースが必要ですとか、もう宿題なんだから1回ぐらいはちゃんとしたので書きなさいって言われたら、やっぱり定規使った方がいいかなっていうふうに思うんですけれども、皆さんこれだけパースっていうと、もう嫌だってなってしまってる間はですね、もう大体こんなんだよねっていうぐらいで書けるようになるといいと思います。その大体こんなんだよねがうまくいくなっていうふうに思うと、パース怖いなっていう感情もなくなっていくと思うし、パースはじゃあもう道具なんだから使ってやれっていうような気持ちで書けるんじゃないかなっていうふうに思います。Okay, so I'm just throwing some stick figures here, in this environment, so we can have an idea of like what's happening here. はい、水平線の上の左右一点ずつのところに向かって収束していくガイドラインを引きました。そのガイドラインを使って今人物を立たせているところです。So if you notice like where I'm placing these figures on this outline or rough perspective grid I have here. So in other words, like you see like where this one here, he's intercepting, the top of his head is here, but his foot is on this line down here. はい。で、今ここ人物を描いてるんですけども、この横線、ごめんなさい、斜めの線で引いたのが、簡易的なパースグリッドだと思ってください。で、頭がどこにあるか、この2人の人物の頭がどこにあるか、足がどこにあるかっていうのを見てほしいんですけれども。So these, these lines are gonna help you, like to put these characters in space. Okay. So I have like one person here in the foreground, one here, and then I can put like one person like all the way in the back here. Like so. 一番初めに描いた大きい人は手前にいるんだよっていうことがわかりますね。で、その次に描いた人物っていうのが真ん中くらいにいるかなっていうぐらいのパースの高さが変わっていきますから、そこの頭の位置が実はちっちゃく見えてるだけで、実際には同じ背の高さだよっていうことがわかりますね。で、3人目はずーっと奥の方に立たせています。Okay. So basically, so this is one way of, just setting up, like putting figures in the environment, but like using like 2-point, right? これ2点透視図法を使って人物を手前から奥までいろんなところに配置していく書き方を今お見せしました。So once I start now, so how does this like work into like composing a picture and stuff like that? Like just telling like a full story, because I just have like figures here like standing here. We don't know where they are and what they're doing exactly, right? 今これは人物をこういうふうに奥と手前とか奥とかが表現できるよっていうことを示してるだけで、一体全体これがどんなストーリーでどんなシチュエーションなのかっていうところまでは書けてないですね。But if I don't know, put some, shapes here in the background, like that. I don't know, like mountains or something like that. じゃあ背景のところに山らしきものを今描いてみてます。こうするとどうでしょうか。So like now, or I don't know, maybe it's a city. I don't know. But obviously, there's some large formation in the background. So like now it changes the environment, obviously. これが街中でも何でもいいんですけれども、背景に何かしらの図形が出ましたよっていうことで、なんかちょっと雰囲気が出てきたなと言いますか、この人たちがどういうところにいるのかっていうのがなんとなくぼんやり分かってきたんじゃないかなと思います。So when it comes down to like when you start like breaking your compositions down, you want to make it as rough and as simple as possible. Don't worry about, there's no detail here, right? All I have is just like this basic shape. I have some perspective, here. But the main thing is
I want me to be able to read it clearly at this stage. Right? はい。で、これはパースを使って人を3人立たせて、後ろに何らかの、ぼんやりとした山らしきものを書いただけなんですけれども、ある意味、ディテールなしで状況が説明でクリアに伝わる絵ができていると思います。まずここまでの段階で、もうラフでもいいので、自分が書きたいシチュエーションに合ってるかどうか、それがクリアに伝わるかどうかっていうのを考えてみてください。Yeah. I'm not sure this could be a good example, but I'm sorry, this is very rough, but if we squint our eyes, right, and we look at this, what should stand out is really like this mid-tone here in the background. I didn't make it black, but we squint, and then like all those little lines and details tend to fade away, and then we read like this large figure here, which should read as like white, right? And then we have like this figure all the way in the background, which is black, and that's what our brain is really catching. That's what our brain is really reading. で、今この、構図を説明しますと、皆さんもね、この絵を目を細めて見てほしいんですね。それで、バックグラウンドの方は線でさっってやってありますから、グレーだと思ってくださいというか、グレーっぽく見えると思います。グレーの背景の上に人が3人いる。で、その一番手前の人は白くてすごく目立ちます。で、遠くにいる人は黒く塗りつぶしてあるので、やっぱりこれも目立ちますよね。これが構図の基本を成している要素になります。Okay. Actually, if I can go to my iPad just for a couple of seconds, I want to show like one or two examples here. Okay. はい。では今度は iPad の方に行って、ちょっとサンプルを見てもらいたいと思います。And I totally apologize. I'm sorry. I can't remember who the artist is, and I'll find out later. Maybe we can put it in the credits later. But this is one of my reference photos. And so when we look at this picture here, it's beautiful, and maybe what you think you're looking at first is like, oh, this is beautiful trees. Oh, and there's this snow in the background on those beautiful mountains. Oh my God! And there's like that beautiful sky, right? And you think you're reading all that, but actually it's a lot simpler than that. はい。で、これキー先生のリファレンス写真ライブラリの中から引っ張り出してきて、ちょっとこのアーティストが今現在誰だったかっていうのが思い出せないので、もし分かったらまた、クレジットを載せたいと思うんですけれども、自分の写真倉庫の中から引っ張り出してきた1枚なんですけれども、まずこれを見た瞬間に皆さん、なんか木が綺麗だなとか、後ろの山には雪が積もってるなとか、なんか空のグラデーションがいい感じだねとか、いろんなことを思うと思うんですけれども、なんか実はこの構図ってものすごくシンプルですよね。So if I give you guys like a homework assignment and say, okay, I want you guys to reproduce this painting, you might just get like, oh my God, like where am I going to start? And maybe you start thinking, okay, I'll start with the trees. Like, okay, like, all right, I'll start drawing like the leaf on the tallest tree, and then I'll add some more leaves. That's what people think they have to do, but it's not that. はい。もしこれ宿題に出されて、この絵をもう一回描いてみるようにって言われたら、でもどっから始めたらいいのって思うかもしれないですよね。じゃあ、高い木を描いて、その葉っぱを一枚一枚点々って描いたらどうかななんて思うかもしれません。Okay. So what you really need to do is like to simplify. We don't try to like do everything all all at once. It's almost like when you're eating a meal, you don't eat everything once. You eat like one bite at a time, and you start from the big ideas to the smallest ideas. So if you squint your eyes, right? All those scary details tend to like dissolve away, and then we just start to see shapes and tone, actually, right? はい。で、先ほどちょっとじゃあ、木の葉っぱを一枚一枚描くのかっていうふうに言ったんですけれども、実際にはそんな難しいことから始めたりはしないです。まずはですね、目を細めてみて、
それで、単純化してみるんですね。で、単純化してみるってどういうことかっていうと、例えばもうすごい豪華なお食事が出された時に、うわ、どうしよう、どれから手つけたらいいかわかんないから全部一緒に食べようっていうふうに皆さんしないですよね。おそらく、これいいなって思ったものを一つ、また一つっていうふうに味わっていくと思うんですけれども、それと同じように構図も分解して単純化して、で、できるところから一つずつやっていくっていうのがいいと思います。で、この絵に関して言えば、目を細めてみる。そうすると、すごく単純化されてディテールが目に入ってこなくなると思います。で、残ったものというのはおそらく、シェイプとトーンだと思います。トーンというのは明るさってことですね。シェイプっていうのは大きな形のことです。Okay. So, another thing you should, I'm going to do my paper for a moment, okay? はい。ちょっとね、紙の方に書いてみたいと思います。Okay. So, another thing, when you're really getting ready to compose, you should draw small at first, okay? You should make like little thumbnails and do it in, pen or do it in pencil, but you should make it as rough as possible but clear. Okay, I didn't mean sloppy, like you don't know what's happening, but you want it rough so you're not worried about details. はい。で、構図を考えるときに、一番最初にやってもらいたいのが、ちっちゃく描くってことですね。まず、サムネイルって呼ばれるちっちゃな絵で、どんな構図にするのかっていうのを考える。で、その、ちっちゃい絵でうまくいってるかどうかっていうのは、ラフだけれども、クリアにアイデアが伝わっているかどうか、そこを気にしてください。All right. So what I'm doing here, I'm just putting in these basic, very like rough shapes that I'm seeing like as I'm squinting, and I see a black here. で、先ほどお見せした絵なんですけれども、これを目を細めて見たときに何が残ったかっていうと、まずここの大きな形ですね。ここが黒く見えてきます。for those trees, right? 森のところあたりですね。Okay, and then maybe like for the mountains. Okay, there's like a half tone here. はい、ここの山のあたりがハーフトーンというかグレー、黒に比べてちょっと薄いトーンのところですね。明るい色になっています。And then I'm gonna leave the other part to be white because that will represent like the snow on top of the mountains and everything, right? で、山のてっぺんのところは白のまま残しておきます。このところは雪がかかって、トーンも薄かったと思います。Okay. So even at this stage, and this is super duper rough, but this is enough, to get started. Again, what we see is like, these large shapes and then like the relationships between the shapes. はい。でも、ここでもうラフですけれども、一番最初の構図の、なんていうんですかね、アイデアとしては十分かなというふうに思っています。ディテールを取り払って見えるものっていうのは、シェイプ、大きなシェイプと、それからそれの明るさの関係だと思っています。これはもうこれくらいのラフさで捉えれば大丈夫です。So it happens like, very, very, yeah, even at this age, it's just, I'm not going to put it in a museum, but I, just looking at it, I have a sense like this is some kind of like forest or something like that. And that, yeah, probably those are mountains in the background. Anybody will come up with the same conclusion. はい。まあもちろんね、これで、もうすごいマスターピースができたからミュージアムに飾ってくださいっていうようなものではないですけれども、こんな風な感じで森があって、山があって、で後ろの山のところには雪があるのか明るい光が当たってるのかそんな感じだよねっていうのは伝わるんじゃないかなっていうふうに思います。So from that, you could start like building it up, even more. Again, I'm not trying to get into any details, but I am kind of starting like to zero in a little bit more in terms of, what I think this whole thing is all about. はい。で、その次にですね、このサムネイルから発展させて、もうちょっとだけ細かく書いてあげます。Actually, now that I see, I think there's a little space down here. Actually, here maybe like a little valley here. So the same thing. Actually, let me get another. I need a broader
I brought a line here. Sorry. はい。でまた同じようなことをやっていくんですけれども、さっきより少し大きく、見たので、で、大きく書くスペースもあるので、それでよく見てみるとですね、絵の真ん中あたりには谷みたいなものがあるぞっていうことで、そこのところをしっかり書いてあげます。Okay. Again, just getting the general idea here. Okay. It's trees or whatever down here. でこの段階でも書いてるのは、だいたいこんな感じだよねっていうぐらいの感覚です。で、上の方には木がこうね、ニョキニョキニョキって出てましたから、そんな風に書いてあげてます。Okay. And then here, yeah, there's these, I'm squinting now, and I'm just. いい先生、右側の iPad で先ほどの絵を見てるんですけれども、こう見るときにもしっかり見るんじゃなくって、目を細めて、ディテール飛ばして見てます。Okay. But I'm just taking that as so I can just see like what the brush. So instead of like this value is going to be my black. Okay, even though it's super duper rough, but I'm gonna do this for my midtone. Okay, and of course for white I just leave that just as white like that. はい。で、今、トーンの塗り分けのことを説明してるんですけれども、まず、最初真っ黒に太いマジックで塗っちゃいましてね。あれはもう一番黒いところです。で、それからグレー、もうちょっとだけ明るいよっていう領域のところには、スースースーって斜めの線を引いてます。Okay. Sorry, actually, this is not white. This is a gray. で、手前の谷のところは、ちょっと白ではなくてグレーだったので、さあ、斜めの線で引いています。Okay, and basically, I mean, it's the same spirit of the painting from before, okay, which is the relationships, right? Which is, we have like this black, we have this mid-tone that's like in the middle here, and then we have like a white. I'm not worried about about the sky and stuff like that. Actually, that's not difficult at all. We could just leave that as a white for now, right? はい。で、これでまた2つ目ができたわけなんですけども、先ほどと同じ要点が捉えられていると思います。要するにですね、大きな塊があって、それの明暗の関係性を捉えてるっていうことですね。空は確かにグラデーションのいい感じの色ではあったんですけども、そこは今はフラットな明るいところっていうふうに考えておけばいいかなって思っています。So, you can pretty much show this to anybody, and you say like, what is this? Well, I don't know. It's like a forest and a valley, right? Okay. This is where we start. This is our blueprint. はい。で、おそらくこの大きい方の絵を見たらね、誰に見せても、森があって後ろに山があるんだね。そこのところに川が流れてきてるのかなっていうふうに思うようなものができたと思います。ここが一番大事なところです。こういうところからスタートするのがいいかなと思っています。まずはちっちゃく描いてから、大きなシェイプを捉えて、バリューを見てあげるっていうことですね。Now, the relationships are basically the same between these two, but this one, and again, it's not great drawing, but there's some kind of feeling of movement. When I say movement, I don't mean the objects are moving, but our eyes seem to be moving, right? It's not flaying, like compared to these two, this one is a little bit more flat, but for some reason, our eyes are kind of like being led in here, right? Like through this darkness here into here, and then the boom, boom, like that, right? You guys see that? I'm sorry. はい。はい。で、このサムネイルと次に書いたもうちょっと大きなものと比べると、何が一番大きな違いかっていうと、動きがあるように感じられることだと思います。で、上のサムネイルはもう本当にただ、フラットな動きのない絵なんですけれども、下のものを見ると、前景から奥に向かって視線が誘導されるような感じがしますよね。で、この、見る人の目の動きを作ったっていうことが、この2つの絵の一番大きな違いだと思います。So, this is working because of these large shapes that I put here. Those large shapes, I mean, for some reason, one, it's leading our eye, and two, there's something appealing about it. There's just something
it's hard for me to explain because it's art, but basically, like these shapes, are somewhat they work for our eyes in this at this abstract stage. はい。で、この、2番目に描いた絵を見ると、自分なりにもいいかなっていうふうに思うんですね。で、その何が成功したポイントかっていうと、一つが視線誘導ができたっていうことですね。目が、追っていくラインがあるよってこと。それからもう一つがアピールです。この絵を見たときになんか面白いな、ちょっと見てみようかなって思わせる何かがあると思います。それが何かっていうのは具体的に言葉にすることはできないんですけれども、なんだか面白いぞって思わせる何かが絵の中に込められてたら、それはもうその構図が成功に近い一歩を踏み出したっていうことだと思います。Okay. I want to give you guys a little bit of a trick here. And so it's hard for me to do a video and not talk about my hero, Frank Frazetta. But one thing Frazetta would do, see, some people, when they draw and they want to check for the balance or whatever, they will look at it in the mirror or they'll flip it, they'll reverse it. But what Frazetta used to do, he was concerned about the shapes. So at this stage, actually even further down the stage, he would take the work and then he would just turn it upside down. And he said, well, if it still works in an appealing, yes, the subject matter is different, obviously, but if there's still something interesting about those large shapes, he knows he had something good. はい。で、ちょっとね、ここでフランク・フラゼッタもキー先生が敬愛するフランク・フラゼッタ先生から教えてもらった、直伝ではないですけどもね、トリックを一つお知らせしておきます。で、フランク・フラゼッタ、は、こんな風に絵を上下回転させて、この段階でチェックしたっていう風に言われております。で、大抵普通の画学生とかが教わるっていうのは左右反転してみましょうっていうことだと思うんですね。左右反転して何かおかしなバランスのところがないか、プロポーションがおかしくないかっていうことをチェックしましょうっていうのはよく言われることだと思うんですけれども、でフランク・ラゼットの場合は上下を反転させて見てみる。でもちろんね、そうすると、全く違ったものには見えてくると思うんですけれども、でも上下反転させたときにこの構図全体がアピールがある。面白いな。なんかちょっといい感じのシェイプが並んでるな。いい配置で並んでるなっていうふうに思えたら、この絵はうまくいってるっていうふうな判断をしていたそうです。So, if you guys, again, the subject matter is different, but for some reason, this is very abstract and it's very difficult to say like why it connects to us or why I don't know, we want to look at it, but there's some kind of feeling here. Our eyes are still being led up like that. These lines are going down. I don't know. It could be anything. This could be like a cave or whatever. Or who knows? Maybe it's a forest that's been inverted in terms of like positive negative. Like this is the forest here. And like here's the black sky here, and here's like maybe like smoke from some mountains in the background, right? はい。で、この構図、こういうふうに上下逆転させてみたときに、やっぱりまだこれ面白い絵だなって思うんですね。で、何が面白いかっていうと、やっぱり形も面白いし、視線が誘導されるところがあると思います。で、さっきまで見てた山と森っていう関係とは違って見えるかもしれないんですけど、もしかしたらこれ、洞窟が書いてあるのかなっていうふうに思うかもしれないし、もう、木のところがスッスッスッって下に降りていったりしてますよね。じゃあそこのところ何に見えるかなって思って見て、想像を働かせて考えてみると、森の上にもしかしてすごく暗い空が垂れ込めてきてるのかなとか、から何か暗い煙が上がってるのかなとか、いろんな風に見えてくると思います。で、それはもう皆さん自身一人一人何を思うかっていうのは自由なんですけれども、そこで自分が面白いなって思えたら、この絵はうまくいってるっていう風に判断していいんじゃないかと思います。So it's not so much the subject matter, it's like what makes the composition, right? It's really the abstract shapes.That for some reason that just attracts our eyes. That's what really grabs people because you're leading people's eyes and attention using these shapes and arranging them in a way so that the eye is going to move.
はい。で、ということは、こういうふうにこう回転してみてもまだ面白いって思えるっていうことはですね、何が言えるかっていうと、何が書いてあるかっていうのが大事ではないっていうことなんですよね。で、構図で大事なのは、どんなシェイプをどんな風に配置しているかっていうこと。で、視線の誘導があるかどうかっていうこと。それで、思わず見てしまう。なんか面白いな。これ何が書いてあるんだろう。もっと見たいなって思わせる何かがその絵に潜んでるっていうこの二つが大事なんじゃないかと思います。Okay, so it's interesting, like, like here, we have like a black forest, in a light sky, like we do this. Like now, like, we have like this pure like black sky and like maybe like this, like there's a forest back here in the mountains. Like that, right? はい。で、この構図もう一回見てみると、普通の位置で見たときには暗い森があって、空は明るくなってますねっていうのが見えてきますし、反転させてみると、なんか森のところは明るいけれども、空から何かがこう垂れ込めてきてる。なんかちょっと違った景観に見えてくるっていう面白さがあると思います。So what you need to do, when you want to draw something, like you go outside and you want to do drawing on location, or whatever, right? And you're looking at some environment, like, oh, like this looks interesting. You want to draw it, sit down and then like squint and see like what large shapes that you see first, right? And then, take that and then, draw in your sketchbook small. Take those large shapes, but draw them small, like and frame it, put it in a frame so it's an isolated idea, and then that should help you guys, be able to take the first step into like breaking down this composition that you want to make. はい。で、なので皆さん、例えば、野外スケッチに行くよなんていうことがあると思うんですけれども、で、何書こうかな、どういうふうにスタートしたらいいかなっていうふうに思うと思うんですけれども、まず座ったら目を細めて、ディテールを見ない。で、どんなシェイプが見えてくるかな、そのシェイプの関係性、明るさの関係性がどうなってるのかなっていうことをまず見てあげてください。で、このちっちゃいフレームを書いて、その中にこの書きたい何かっていうのをこうアイデアを書き出してあげる。っていうところから始めるとやりやすいんじゃないかなと思いますし、またそれが面白い構図につながっていくと思います。Okay, all right. Of course, all of this is basically like a 1-point perspective, by the way, just to bring this to perspective. Okay. I'm gonna do one more really quick, but I'm gonna do one that has a figure in the composition. Okay. はい。で、今の森の絵っていうのは真ん中に向かっていく一点透視図法の絵です。Okay, so as I was, so this example we have here, as you can see, look, this is basically like a 1-point perspective example for this. So actually, what I'm going to do is I'm going to close here for a little bit, but I'm going to come back next week with another example of how to break down your composition from using another example. はい。で、今週のデモで使ったこの山の絵ですね。これは一点透視図法で描かれていました。真ん中のところにこう向かって集約していくような感じの透視図法ですね。で、来週もう一つこの構図から何を見て取ってどんな風に描くかっていうことについてはまた別のアートワークを使ってデモをしてくださるそうです。Okay, all right. So look, actually, you can use this. You can use this example, or you can try some examples like outside. Again, you want to squint, look for the large shapes. If you guys, want to share this on your social media, use the hashtag KICStudio. And if I see it, I'll give you guys some feedback and a comment. はい、今日お伝えしたことですね。おそらく他のアートワークでも、あるいは外にスケッチをしたりとか、作品を描きに行った時にも使えると思うんですね。ぜひぜひ試してみてください。そして、もしよろしければ作品をですね、KICStudioのハッシュタグで共有していただければ、こちらの方でもキャッチしやすくなりますので、お願いいたします。Okay, all right, guys. So have fun with it, and I'll see you guys next week with another video. はい。ではまた来週、キークリエイティブスタジオお楽しみに。Okay. さよなら。All right, see you next week.